Excellent. Well, first of all, as most of you know, and to you, Jose, I don't understand Spanish that well, but I feel it so well when you speak. So I feel your Spanish, I feel Peru, I feel Mexico, I feel all of Latin America. Even though I don't understand it all the time, I feel it all the time. Como sabrán, también José, yo no entiendo muy bien el español, pero claro que lo siento. Siento la energía de las cosas que me están diciendo, siento el calor de Perú, de México, de toda Latinoamérica, aunque a veces no entienda todo lo que me están diciendo. And as you know, because I've said this before, I just love speaking with my Spanish family, my Latin family. You've got a very special place in my heart. Your team, your organization, your culture. There's just a very special place in my heart for all of you. Y yo sé que ustedes saben lo mucho que disfruto platicar con ustedes, hablar con ustedes, con mi familia de Latinoamérica. Todos tienen un lugar muy especial en mi corazón, su equipo, su organización, su cultura, todos ustedes. We've been together for a few years. Y hemos estado juntos por ya algunos años. We've been friends for a few years and we've been partners, business partners for a few years. Hemos sido amigos y hemos sido socios de negocios por años ya. And we will be friends and partners, business partners for life. Y lo seguiremos siendo para toda la vida. So in starting off in tonight's call, there's so much that I do want to share with you, but we've only got a little bit of time. Y para dar inicio a la capacitación del día de hoy, quiero decirles que hay muchas cosas que me gustaría compartir con ustedes, pero lo voy a resumir debido al tiempo que tenemos. As some of you know, I've been doing this for a long time. For some of you, you don't know because we just got to know each other. But again, I have been doing this. I've been involved in this industry for a very long time. It's now just about 34 years. Y yo he estado haciendo esto por muchos años ya, muchos lo saben, otros no porque apenas nos estamos conociendo, pero yo he estado en la industria ya por 34 años ya. I have now got people on my team that were not born when I got started off in this industry. Y de hecho tengo gente en mi equipo que ni siquiera había nacido cuando yo inicié en la industria. So when I speak to you about direction in this business, advice in this business, guidance in this business, things that'll help you with this business, it's from a lot of years of me just doing this business. Y así que cuando hablo con ustedes acerca del negocio, de secretos, tips, cosas que los pueden guiar, los pueden ayudar, estoy hablando desde mi experiencia y desde lo que yo he hecho en el negocio. And I absolutely love this business. Y quiero decirles que yo amo este negocio. Because of this business, I've been very fortunate that I could have retired financially years ago. Financially, I could have retired because of this business again years ago. Y gracias a este negocio fue que yo me pude retirar de manera económica hace ya algunos años. But the reason why I didn't is because of the passion and the love that I have for this industry. Pero la razón por la cual yo sigo trabajando es por el amor y por la pasión que tengo por esta industria. I love what I do. Porque simplemente amo lo que hago. And that's being with you. Y eso es compartir con ustedes. The greatest joy that I get from this business, the greatest buzz, the greatest vibe that I get from this business is being with you. Creo que la recompensa más grande que he tenido de este negocio es estar con ustedes. And helping you in any which way I possibly can to make your life better, to accelerate your business, help you get to the next rank, hit your next goal. Y el hecho de que soy capaz de poder ayudarlos de cualquier manera que me es posible en el negocio, a llegar al siguiente rango, a seguir avanzando, eso me hace muy feliz.
So in tonight's call, there's a few things. There's a few things I want to share with you. And what we've talked about were there was three things that kind of headlined our call. Y en esta llamada quiero cubrir varios aspectos con ustedes, pero yo diría que hay tres que son los más relevantes. And there's three things that we're going to be talking about, but we're going to close the call with some very, very important points. Vamos a hablar de esos tres puntos que yo considero muy importantes y después vamos a cerrar la llamada con con otra información que también va a ser relevante. But to start off this call, and I'm going to finish this call, is recognizing some very important people that have just qualified for the monthly rewards program, and I am so happy for what they've done. Pero quiero empezar reconociendo a aquellas personas que calificaron en el programa de recompensa mensual por el gran trabajo que hicieron. As you know, these incentives that we have, these different incentives that we've got, are little milestones, little goals for you to achieve. Y quiero que sepan que estos pequeños incentivos que tenemos también son pequeñas metas que les ponemos a ustedes para que las logren, para que las alcancen. But remember, these little incentives, these little rewards that you have, and the ranks that you have, and the goals that you have are the legs to your dreams. Pero recuerden que estos pequeños incentivos, estas pequeñas recompensas, esos rangos que van alcanzando, todo eso en conjunto son las piernas de su sueño. So every time you qualify for an incentive, every time you qualify for a promotion, every time you hit the next rank, these are little milestones. These are little goals that are the legs ultimately to your dreams. Y cada vez que ustedes califican al siguiente rango, califican un viaje o ganan algún incentivo, eso solo los va a llevar a eventualmente cumplir su sueño. So congratulations, Victoria. Congratulations, Isabel. You just qualified for an extra $100 in cash on the monthly rewards program. Congratulations to both you ladies. Así que felicidades a Isabel y a Victoria por haber calificado y haber ganado este incentivo. Muchas felicidades a ustedes dos. Teo, Ana Silva, congratulations. You just received an extra $200 in cash on the monthly rewards program. También felicidades a Teo y a Ana Silva por haber obtenido la recompensa monetaria de $200. And Dr. Ruiz, Kazoo, Fernando, Maria Celia, Maria Vigo, congratulations. An extra $500 in cash that you just qualified for in the monthly rewards program. También Kazoo, María Celia, Fernando, María, muchas felicidades a ustedes por haber ganado la recompensa de $500 en efectivo. I think Grace is outspending that $500 cash tonight. Y sé que Grace va a estar gastando algo de dinero esta noche. Well deserved. Absolutely well deserved. Y es que se lo merecen completamente. But what is so important with this is not so much the money. It's what you become in accomplishing your goals and accomplishing these incentives. What do you become in pursuit of qualifying for these incentives and promotions? Y es que lo importante no es el dinero que ganaste, sino la persona en la que te convertiste cuando lograste ese objetivo, cuando alcanzaste esa meta. You've had to make a commitment. You've had to go to work. You've had to become a little bit more dedicated. You've had to pay a price. You've had to do some things that maybe you weren't prepared to do, instill some disciplines into your day, whatever it was, to go out and qualify for that reward. So these are things that help you along, again, in pursuit of what you want. Y es que para conseguir lo que conseguiste, tuviste que haber hecho un compromiso, dedicarte más, trabajar más, a lo mejor haber hecho cosas para las que no estabas preparado, pero todo tuvo su recompensa. We'll talk a little bit more about the monthly rewards program at the end of this call.
Y vamos a seguir hablando un poco más de este programa al final de la llamada. But congratulations again to all of you in qualifying for what you qualified for in your cash. Again, congratulations to all of you. Pero de nuevo quiero felicitarlos a todos ustedes por haber calificado. Muchas felicidades. So someone once asked me, and it wasn't too long ago, regardless of where you are in the business, if you're brand new in the business, or if you've been here a few months, or if you've been in the business for a few years, what are 3 tips, Dan, that you would have for anyone, regardless of whatever rank they're in, whatever rank they're at, whatever position that they're at in the business, if they've just gotten started, are there 3 things that you could maybe share with them, no matter where they are in the business, that would be so, so important for them to accelerate their business? Y hace algún tiempo alguien me hizo una pregunta que era, ¿qué 3 consejos yo le podría dar a alguien que a lo mejor iba iniciando en el negocio, llevaba algunos meses en el negocio o ya llevaba años en el negocio? ¿Qué consejos les podría dar yo sin importar en el punto en que se encontraran en el negocio? Those 3 things, and I'm going to break them down, each one of them. I'm going to go quite quickly here. There's 3 things. The first one is to dream big. Y yo les dije 3 cosas que voy a desglosar con ustedes, pero la primera era soñar en grande. The second one is you've got to be strong. La segunda es que tienes que ser fuerte. And the third one is you've got to move fast. Y la tercera es que tienes que ser rápido, te tienes que mover rápido. Let's talk about these 3 things. Y vamos a ahondar un poquito más en estos 3. Prior to me getting involved in the industry, I had never dreamed big. Y antes de que yo me involucrara en esta industria, soñar en grande no era algo que yo hiciera. I would think about beautiful cars, a beautiful home, beautiful places around the world, but I never ever dreamed or thought or believed that I could achieve any of that before this industry. Y claro que pensaba en carros bonitos, casas bonitas, lugares extraordinarios alrededor del mundo, pero en ningún momento me permití soñarme o pensarme en algunos de estos lugares antes de estar involucrado en esta industria. Before this industry, I never owned my own home. I never had a lovely car. I never had ever traveled to a luxury, exotic, beautiful location around the world. Y es que antes de esta industria yo no era dueño de mi casa y no tenía un carro bonito y no vacacionaba en lugares bonitos y exóticos alrededor del mundo. And my God, I never thought, ever thought I could be in a position financially where I never had to work again for the rest of my life. I never ever imagined that. Y por supuesto que nunca imaginé que iba a estar en una posición económica en la que no iba a tener que trabajar más. And even bigger than all of that was that I never imagined or ever even dreamed before this industry that I could help other people achieve those kinds of dreams. Pero más importante que todo eso es que yo nunca pensé que podía ayudar a la gente a conseguir esos sueños, no antes de estar involucrado en esta industria. But when I got involved in this industry, it allowed me to dream these incredible dreams. Pero una vez que yo conocí esta fantástica industria, pude soñar en grande. The biggest reason that it validated it is that there was other people that I saw that I could touch, I could feel, that were doing all of those things that I never ever thought I could ever have. Y una de las formas en las que yo lo logré es que yo veía a esa gente que soñaba y que estaba logrando las cosas que yo quería tener también. So when I saw that and I could touch those people, I could hold those people, I could feel these people, I could be with these people, I could talk with these people, I could eat with these people, I knew these people. They were doing all of these things that I never, ever, ever thought that I could have. When I got involved in this industry,
all of this just opened up a whole new world for me. Y es que se me abrió un panorama completamente diferente en el momento en que yo pude tener contacto con esas personas, en las que podía hablar con ellos, compartir con ellos y ver que lograban todas las cosas que soñaban y que yo también quería tener. And it's happening in Peru. Y es algo que está sucediendo en Perú, And it's happening in Mexico. está sucediendo en México And it's going to happen in Bolivia. y va a suceder en Bolivia And it's going to happen in Colombia. y va a suceder en Colombia And it's going to happen in every country in South America. y va a pasar en cada país de Latinoamérica. Look what Kazoo has been able to drive. Mira el carro que Cazú puede manejar. Look what Esther has been able to drive. Ve el carro que Esther puede manejar. Look what Esther's been able to do to help build her, fix her home into a beautiful home that she never thought she could do. Vean cómo Esther logró restaurar su casa y tener la casa que quería, la casa de sus sueños. Look at the trips that Concepcion has been on that she never thought she could ever have. Vean los viajes que ha ganado Concepción, lugares a los que ella no imaginaba poder llegar. Talk to so many of our beautiful, fantastic leaders that we have, Mexico, Peru, that have traveled virtually around the world and that are now going to Paris. Habla con nuestros líderes que tenemos en Perú y en México, que antes viajaban de manera virtual y ahora están yendo a París. How many people have that opportunity in Peru? How many people have that opportunity in Mexico that are not involved in our opportunity here with NHT Global? Y es que piensen cuántas personas que no están involucradas en esta oportunidad de NHT tendrían la oportunidad de hacerlo, de viajar. Luxury car, luxury home, financial freedom, being able to travel around the world, being able to become bigger than you are right now and help others do the same thing. You can dream anything you want, and you've got to dream big. In the very beginning, I had small dreams. When I got involved in this industry, my dreams became huge. Y es que piensa, carros lujosos, casas bonitas, viajes, libertad financiera, la oportunidad de ayudar a alguien más a cumplir sus sueños. Yo antes tenía sueños muy pequeñitos, pero una vez que entré a esta industria, empecé a soñar en grande. Y eso es lo que ustedes tienen que hacer, soñar en grande. You will only achieve in life, as big as you are dreaming. Y es que solo van a lograr las cosas que sueñan. Tan grande como sueñes, tan grande vas a ser. What you achieve is only as big as your dream. Recuerden, depende de ustedes y de sus sueños cuánto van a lograr en la vida. The second thing is you've got to, in 2023, you got to be tough. Lo segundo es que este año 2023 tienen que ser fuertes, tienen que ser rudos. You want to be strong. Tienen que tener mucha fortaleza. And you all know, if you've been in this business, you understand. If you've been in this business for any period of time, you know you need to be strong. Y es que no importa cuánto tiempo lleven en la industria, ustedes saben que tienen que ser fuertes. You know what I'm talking about. Y saben de lo que estoy hablando. When your dreams get bigger, you got to get stronger. Porque a medida de que tus sueños se hacen grandes, tú te tienes que volver más fuerte. You got to be strong. Every time they say no about the product, you got to be strong. Tienes que ser fuerte cada vez que te dicen no acerca de los productos. If they say no, I don't want to join your business, you got to be strong. You got to move on. Tienes que ser fuerte y avanzar cuando te dicen no, no quiero unirme a tu negocio. You got somebody crazy talking to you about saying, oh, you're in a crazy business, crazy industry, crazy company. You're crazy to do this. You got to be strong. Tienes que ser fuerte cada vez que alguien te juzga de loco y critica tu negocio, tu industria. Tienes que ser fuerte. When that person could be very close to you, could be a family member, could be a close friend. They say you're nuts for doing this. You got to be strong. Y puede ser que esa persona sea cercana a ti, puede ser algún familiar o un amigo cercano. Y te va a decir, estás loco por estar haciendo esto, pero tú tienes que ser fuerte. The government does something crazy that has something to do maybe with your industry, and they do some things that are crazy, crazy, crazy. The government, you got to be strong and move on. Cada que
por ejemplo, el gobierno saca algo extremadamente inusual acerca de esta industria y la gente lo utiliza en tu contra, tienes que ser fuerte. The media, the newspaper, the media may say something crazy. You got to be strong. You got to move on. Cuando las redes sociales o los periódicos empiezan a decir algo que está muy inusual también, tienes que ser fuerte. One of your team members quits the business. You got to move on. You got to be strong. Si alguien de tu equipo renuncia y ya no quiere seguir, tú tienes que avanzar, tienes que ser fuerte. All of these things that I'm sharing with you are part of the journey. Y es que todo lo que acabo de decirte es parte del viaje. If you're not having any of these challenges or issues, you're not on the journey. Y si no has tenido alguno de estos retos o enfrentado estos obstáculos, déjame decirte que no has empezado el viaje. The bigger the dream, the more the challenges, the more the issues, the more you've got to move on and be strong. Y recuerda que mientras más grande sea el sueño, más retos, más obstáculos, más fuerte vas a tener que ser. Because if your dream is stronger than those challenges, those obstacles, and those negatives, those problems, and all of that stuff that will come, if your dream is bigger than that, you will get it. Y recuerda, si tu sueño es más grande que los obstáculos, que los rechazos, que todos los retos que se te ponen enfrente, lo vas a lograr. I guarantee those two things. Y les garantizo esas dos cosas. In your journey, you will have the challenges, the issues, the problems, and all of that stuff. I guarantee it. Te garantizo que en tu viaje vas a tener problemas, retos, obstáculos, todo eso. But I guarantee this. Pero yo te garantizo una cosa. If your dream is stronger than those problems, you will achieve your dream. Si tu sueño es más fuerte que todos esos retos, problemas y obstáculos, tú lo vas a lograr. Así de sencillo. The dream will overcome the fear every time if you want it bad enough. El sueño va a sobrepasar aquellos miedos si es fuerte. The dream will overcome the dark place every time if you want it bad enough. El sueño va a sobrepasar aquellos lugares oscuros en los que te puedes encontrar si es que lo deseas con la suficiente fuerza. The dream will overcome the negatives and the obstacles and the challenges every time if you want it bad enough. El sueño va a superar aquellos rechazos, aquellos obstáculos si es que lo deseas con fuerza. I guarantee it. Y eso te lo garantizo. Number 3. Punto número 3. Here's the third thing that you want to do in 2023 if you're committed to your dream. Y es algo que vas a querer poner en práctica este año si de verdad estás comprometido con tu sueño. As the great Garcia says, you got to fall in love with your dream. Y como el gran Joe García dice, tienes que enamorarte de tu sueño. And Garcia has fallen in love with his dream. Y García se enamoró del suyo. So, if you're committed to your dream, number 3 is you've got to move fast. Y si estás comprometido con tu sueño, el punto número 3 es que tienes que ser ágil, rápido. Success loves speed. El éxito ama la velocidad. Success loves movement. El éxito ama el movimiento, Action. la acción. Remember, what you're thinking is very important, and that's what you think about, but it's action is what you get. Y recuerden que el pensar las cosas es muy importante, pero la acción es la que te los da. But moving fast. Tienes que moverte rápido. If you just poke along in this business, they will poke in return. Si ustedes están molestando aquí este negocio, el negocio los va a estar molestando de vuelta. But success loves speed, and when you move fast, your return will be that much greater, that much quicker. Y recuerden, el éxito ama la velocidad. Así que si lo quieren, se tienen que mover muy rápido porque la recompensa va a ser muchísimo más grande. And it's moving fast, doing the right things. Y cuando digo moverse rápido es haciendo las cosas correctas.
Moving fast, doing the right activities. Moverse rápido es hacer las actividades correctas. Don't move fast doing the wrong things. No se muevan rápido haciendo las cosas que no deben hacer. It is so important to move fast on just a few core, focused, fundamental things. Y es que tienen que ser rápidos, pero hay cosas en las que es importante serlos, que son muy vitales. For all of you that have got any kind of an organization, remember the best month you ever had. Para todos ustedes que alguna vez tuvieron un tipo de organización, recuerden el mejor mes que tuvieron. What were you doing? ¿Qué estaban haciendo en ese momento? You were moving. Se estaban moviendo. Your people were moving. Su gente se estaba moviendo. But most importantly, you were moving. Pero muchísimo más importante que eso, ustedes estaban en movimiento. Because if you move, your people will move. Porque si ustedes accionan, la gente va a accionar. Your people will be watching you. Tu gente te va a estar observando. Remember, you're like a mama and a papa. Recuerden que ustedes son como unos padres de familia. Your group will do what you do. Su equipo va a hacer lo que ustedes hagan. It's like the children. The children will do what mama and papa do. Son como los hijos que van a hacer lo que sus padres hacen. So you move fast, your team moves fast. Si ustedes se mueven rápido, su equipo se va a mover rápido. And that is massively attacking the business. Y ese es un ataque masivo al negocio. So take a look right now tonight. Where do you want to be in the next 90 days? Y piensen esta noche, ¿en dónde quieren estar en los próximos 90 días? Do you want to qualify for the monthly rewards program every month for the next 90 days? ¿Quieren calificar a esas recompensas mensuales en los próximos 90 días? Do you want to be like Teo and Ana Silva? Do you want to be like Maria Celia? Do you want to be like Kazoo? Do you want to be like Victoria and Isabel? Do you want to be like Dr. Ruiz, Fernando, Maria Vigo? Do you want to be like them? ¿Quieren ser como Kazú, como María Celia, como Teo, como Fernando, como María? ¿Quieren ser como ellos? How much cash would you like at the end of the month? ¿Cuánto dinero les gustaría tener a final de mes? What are you prepared to do? ¿Pero qué están dispuestos a hacer? And that's massively attacking the business. Y eso es atacar de manera masiva al negocio. What rank do you want to be in the next 90 days? At the end of 90 days, what rank do you want to be at? Y al final de los 90 días, ¿en qué rango te gustaría estar? What rank do you want your team leaders to be at? ¿En qué rango te gustaría que los líderes de tu equipo estuvieran? What do you need to do? ¿Pero qué tienen que hacer? ¿Qué necesitas hacer? Move fast. Moverte rápido. Over the next 90 days, you need to be all in and committed to what you need to do over the next 3 months to hit that next rank. Y es que por los próximos 90 días tienes que estar 100% comprometido y enfocado en todas esas cosas que necesitas hacer para alcanzar el objetivo al final de los 3 meses. How many of you want to be in Paris? ¿Cuántos de ustedes quieren ir a París? Dan Catto is going to be in Paris. Porque Dan Catto va a estar en París. Dan Catto's wife is going to be in Paris. La esposa de Dan Catto va a estar en París. We want to see all of you in Paris. Y yo quiero ver a todos ustedes en París. I've been to Paris. Yo he estado ahí. Grace Vargas wants to be in Paris. Grace quiere estar en París. Maria Celia wants to be in Paris. María Celia también quiere estar ahí. I can see it coming through right now. Paris is a beautiful place. Y puedo ver sus comentarios y déjenme decirles que París es un lugar hermoso. You will never, ever forget the experience when you're in Paris. Teo wants to be in Paris. Y nunca, les aseguro, nunca van a olvidar la experiencia que es estar en París. Teo también quiere estar ahí. When you experience Paris, you'll be able to bring that back to your people. Y una vez que ustedes experimenten eso, experimenten estar en París, van a tener Maria Vigo wants to be, and Juan Vicente wants to be. Sorry, Lisa. Lizzie, I know you were talking at the same time. But it's coming through. A lot of people want to be in Paris. Juan Vicente también quiere estar ahí. Toda la gente quiere estar ahí.
you can qualify everyone on this call tonight, everyone in Peru, everyone in Mexico, all of you can qualify for Paris. Y quiero que sepan que todas las personas que están aquí en esta llamada pueden calificar al viaje a París. All of you can get to the next rank. Todos ustedes pueden llegar al siguiente rango. All of you can get to this rank above the next rank. O pueden llegar a 2 rangos más del que están. All of you can qualify for these monthly rewards every month. Todos pueden calificar a esas recompensas mensuales. Every one of you can qualify for these rewards, get to the next rank, be in Paris, and it comes down to this. Todos pueden calificar a París, al siguiente rango, a las recompensas mensuales, si hacen lo siguiente. If Paris is your dream, beautiful. Si París es tu sueño, hermoso. You're going to be strong enough. Number two is to be strong enough because of the challenges and the issues that you'll have in pursuit of your dream. Porque, claro, el segundo punto es que vas a ser lo suficientemente fuerte para superar los retos y problemas que se te enfrenten en el camino a conseguir tu sueño. If Paris is stronger than the challenges and the issues, I'll see you in Paris. Si el sueño de estar en París es más fuerte que los retos y los problemas, te veré en París. But you got to move fast. Pero tienes que ser rápido. So for the next 90 days, you may have to make some sacrifices. En los próximos 90 días vas a tener que hacer algunos sacrificios. You may have to spend one less night, maybe with the kids or with your spouse or with some friends or going to a party. You may have to do an extra few meetings. Y es que puede que tengas que pasar una noche menos con tus hijos, con la esposa, perderte alguna fiesta para tener algunas presentaciones. You'll have to do some extra presentations. Vas a tener que hacerlas un poco extra. You got to talk to more people. Vas a tener que hablar con más personas, Be at more meetings. estar en más reuniones. But you could be like Maria Vigo Pero tú puedes ser como María Vigo and Maria Celia y como María Celia, and the great Grace como la gran Grace, and Kazoo and Teo and Fernando y Cazú, Teo, Fernando. and Victoria and Isabel and Anna Silva. All of you that have qualified for the financial rewards program that we have every month, and the people that have hit the ranks, they know what they needed to do to get there. Puede ser como Cazú, Fernando, María Ana Silva, que ellos calificaron a la recompensa monetaria, pero sabían qué tenían que hacer para llegar a ese punto. So today is Thursday. Hoy es jueves. We've got Friday, Saturday, and Sunday to close out February. Tenemos viernes, sábado y domingo para cerrar febrero. Most people and most leaders do the most amount of business in the least amount of time. Y algo que es muy importante e interesante es que la mayoría de los líderes hacen la mayor cantidad de negocio o de puntos en la menor cantidad de tiempo. So for the next 3 days, you got to move fast to close out the month. Así que en los próximos días vas a tener que ser muy rápido para cerrar bien el mes. And for the next 3 months, the next 90 days, you got to move fast to hit the next rank. Y por los próximos 90 días vas a tener que ser muy rápido para llegar al siguiente rango. And move fast and think about your dream, and I'll see you all in Paris. Moverte rápido, pensar en tu sueño y te voy a ver en París. Gracias. Gracias, Peru. Gracias, Mexico. Gracias, Colombia. Gracias, Bolivia. Gracias, South America. See you all soon. Ciao, ciao, everybody. Bye-bye. And Teo, I'll turn it back to you, or Jose, I'll be turning it back to you. Gracias. Gracias a todos, los veré muy pronto. José o Teo, vuelvo con ustedes.